Ahora cortá la corriente del farol. Es grande. El ¿Qué tal? embrague, ¿cortaste? Estamos filmando. El embrague, no sé, no existía. Te digo que estaba trepidando, se me aflojó las muelas, el reloj. Pero bueno, anda. Me sentí un soldadito, ¿viste? ¿Viste? Sí, parece un tanque de guerra. Soldadito, Bueno, saluda a la cámara. Qué lindo. A la gente de Facebook.